feel those moments of ecstasy. I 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 can hear you sighing, say you'll stay beside me. Why must it be that you always creep into my dreams? On the beach we're sitting, hugging, squeezing, kissing. Why must it be you always creep into my dreams? In my dreams. When I'm asleep at night, baby, I feel those moments of ecstasy.